Price sgorio ddo, mas os dwytha, heibio I Swindlehurst, dyn ni'n ôl teg at Cawber, yn erbyn llif y chwarae, mae rhaid deud, crediad wych gan Price lawr y chwith, a mae'r gwr o Latvia, Kevin Cawber, wedi sgorio drydydd gol o'r tymor, y Seintiau Newydd 1, Met Caerdydd 0. Bas da gan Draper I lwybr, Spender tynnu at draws ag at Cawber sy'n y cwrs Cosby, mae Cawber wedi ymestyn yn gyflymach na'r golwr Harry Lloyd. 3 munud ar ôl o sgorio'r gynta. Wedi sgorio ail a Dyblin mantais y pencampwyr. Price probl yn gadael redeg I Spender. Oesiad yn un dda eto teg at Dineb. O, arbediad wych gan y golwr, nid unwaith ond ddwywaith. Ddylsa'r Seintiau ag at trydydd, a mae'r Met yn gwrthymosod yn sydyn o un pen y cae'r llall allan I Jordan Lamb mae'n dod. Tu mewn mae Elliot Evans. O flaen mae Rosgrom yn camneheibio I Routledge. Rosgrom yn y gyfle mae'r myfyrwyr ond unwaith eto. Ddim yn cymryd y cyfle. Ebi ddylsa wedi sgorio. Yn arbediad wych gan y golwr Harry Lloyd. O, hawdd I Bay Barnett. O flaen mae Draper a Ebi. Dyddai di mynd I sefyllfa yn cam sefyll, a mae'n disgyn rwan I Draper. Rwan mae'n gyflem drydydd dros ben Harry Lloyd a dros ben y trawst. Mae Rosgro tu mewn, a hefyd Elliot Evans. Mae Morgan a lle i'r dde o Evans. Evans yn mynd I hyn, mae'n disgyn I Edwards. Edwards a mae'n dod ar myfyrwyr yn ôl i'r gêm. Gol gynta o'r tymor I Joel Edwards. Mae'r Met wedi haneru mantais y pencampwyr. Met yn chwarae gwell pêl-droed na'r pencampwyr. Bas wych I Jordan Lamb. Lamb thynnu ar draws ag at Will Evans. Mae'n disgyn I Lamb. Dyna ddim llawio gan Evans yn ôl dyfarnwr. Lamb sydd ar draws Hudson, mae'n sodli. Mae'n cael ei droi de, mae'n dod I mewn, mae wedi curo. Pawb a di twyllo. Paul Harrison yn y gol. 3 munud ar ôl haneru mantais y pencampwyr, a mae Jordan Lamb wedi dod ar myfyrwyr yn gyfartal. 5 o'r tymor iddo fo. Gornel i'r Seintiau Newydd brobl. Teg at Hudson, byned lawr, teg at Draper oddi ar y llinell gan Charlie Cosby. Morgan yn rhoi cymorth ar bas Elliot Evans. Morgan yn fyr I Rosgro teg at y cwrs Cosby. Rosgro yn ergyd, a mae'n gwiro oddi ar Blaine Hudson. 70 eiliad I mewn i'r ail hannar. A mae myfyrwyr di gwrthymosod a di troi y gêm ar ei phen. 10 o'r tymor I Rosgro. Routledge ymlaen I Mullen. Edwards ydyn nhw. Dyn ni'n ôl I Spender. Yna oedd brobl! Syth drwy'r golwr. 12 munud o'r 90 yn weddill, a mae'r pencampwyr yn gyfartal. Spender sydd i'r dde o Mullen. Mae'n dod I Jamie Mullen rwan sy'n brasgamu i'r cwrt Cosby. Gat Ebi arbeniad ar y bediad yn dod gan y golwr. Rhagoriaeth i'r golwr am yr arbediad yna. Ebi ymlaen I Mullen. Mae Carthy'n camu nôl. Mullen yn y cwrt Cosby. Mullen. Mae'n wedi cic o'r smotyn. Dal a Mullen ar draws y gat. Brobl ar y postyn pellel Cawber. Os o ddim hat-trick i'r blaenwr. Mae'r llyman di godi. A mi oedd hwnna yn agos iawn. I think where we're probably falling short at the moment is we're getting measured on our early season form. We were top in November
and then all of a sudden you have the big injuries of Bradley Woolridge, Emlyn, and all Adam Rossgrove, Will Evans, and any team, doesn't matter who you are, TNS, Connors Key, you get those type of injuries, you are going to suffer. And we've come back in, but it shows the strength of our squad, and in that time we become Bucks British champions again, and we've carried ourselves through. Not always the best performances, but that shows the steeliness of the team, that they're prepared to dig in, and a philosophy that everybody believes in. So we're very, very proud of the players. They've given everything tonight to push the champions all the way, and I honestly believe, for once, that we should have won that game tonight. Very entertaining if you're a neutral fan, and good end-to-end football, but not for us. It was too open. Didn't defend well enough, sloppy in possession, and fortunate enough to come away with a draw. We're always thinking about the next step, and we just look forward to the playoffs. It's great, football I'd love to play every single day of the year. So we've got 2 hopefully games left to take us into Europe.